Jimat Thailand prasut Prasutwood. Jimat ini adalah kepercayaan dari Kamboja. Dipercaya menggunakan ilmu spiritual kuno dari negara Kamboja. Semula saya mengira ini adalah Mainang Pim. Teman-teman penggemar Jimat Thailand mungkin telah mengenal Mainang Pimnya mendiang Lung up dari kuil atau wat Watong sai yang sangat terkenal dikatakan bahwa main yang prasudut berbeda dengan main tim Main yang prasudut masih menggunakan ilmu spiritual kuno Kamboja. Setelah masuk ke Thailand dikenal dengan main tim Dipopulerkan oleh mendiang lumpuh ab Watong sai. Secara bentuk terlihat mirip saya ada videonya nah ini adalah mainang tim kembali ke jimat main yang prasubut main yang prasubut adalah bagaikan seorang ibu yang dipercaya mengabulkan permohonan anak-anak atau pemujanya dengan kuat efeknya dipercaya pengabul permohonan yang kuat meningkatkan rezeki lewat rezeki utama dari sumber penghasilan kita sehari-hari dan rezeki sampingan di luar sumber penghasilan kita sehari-hari konon banyak testimoni bagus dari pemahar jimat ini disucikan oleh ajan pao Dibentuk dengan bentuk sosok seorang wanita saat proses melahirkan, ada beberapa varian warna. Warna gold terbuat dari logam kuningan dan warna agak gelap dari logam tembaga. Apa bahan jimat ini? Bahan jimat ini terbuat dari campuran logam dari logam puno resep rahasia ajan pao dibuat dengan cara tradisional dan bukan buatan yang dipesan melalui pabrik ajan membuat sendiri dari campuran logam khusus resep rahasia dan tidak menggunakan material ekstrim apa efeknya dipercaya Bagaikan seorang ibu yang mengabulkan permohonan keinginan kita, mempermudah mendapatkan rezeki melalui jalur utama dari pekerjaan utama kita, mempermudah rezeki jalur sampingan, dan bahkan rezeki nomplok yang tidak terduga dan lain-lain. Apakah memerlukan kata dan persembahan? Ada kata atau mantra, dan tidak memerlukan persembahan untuk golongan jimat ini, kecuali untuk yang buja atau patung. Besar, ada persembahan khusus. Siapakah yang cocok mengenakannya? Siapa saja yang menginginkan peningkatan rezeki, baik lewat jalur utama. Dan jalur sampingan, siapa saja yang ingin memiliki jimat pengabul keinginan yang kuat, siapa saja yang menginginkan rezeki nomplok, dan lain-lain. Bagaimana cara mengenakannya? Cara mengenakan di area dada, kita wajib mengenakan di area dada. Karena jimat ini menimbulkan ibu bagi pemuja, kita wajib menghormati ibu kita. Apakah ada pantangan? Jimat ini tidak ada pantangan, bebas pantangan, namun tetap perlu dihormati karena jimat ini telah melewati proses ritual, dan ini adalah sosok ibu bagi pemuja. Jangan percaya ulasan tayangan saya. Lebih bijaksana, Anda melakukan penelitian sendiri. Sampai jumpa dan terima kasih.